Den e kaso aki Shan, bèrdat, mi tambe ta forma parti, anto pa kolmo mi ta e presidente di e komishon, anto ademas tambe mi ta e vosero di e komishon na IPKO. Dus nos ta bai nos seis, tur e miembronan di parlamento ku ta bai ta señor Quincy Girigori di par, señora Giselle McWilliam di man, señor Sheldry Osepa di PNP, anto nos tin señor Martinez di di KEM, anto Reynolds Calmes di Trabou pa Kòrsou i mi persona ta bai komo pa MFK. Anto nos tin huntu ku nos tambe e presidente di parlamento ku ta bai komo delegatieleider. Anto huntu ku nan nos a biaha tambe ku dos griffier, ku ta griffier Seintje anto ku e griffier Maduro. Nan dos ta bai huntu ku nos, anto asina nan ta reforsá nos tambe foral den e parti skibimentu pa yuda e komishon. Bon, nos ta bai e komishon IPKO. IPKO ta hopi importante e aña aki pasobra manera bo sa Shan, nan nos a kabi haña un karta ku e minister president a presentá na Van Huffelen kaminda el a duna di konosé su pijnpuntennan ke tin. Anto na IPKO na Sint Maarten lo bin tambe un tekstbriefing, pero e biaha no di Hulanda so, pero di e otro paisnan tambe huntu ku esun di Hulanda. Nan ta bai duna un tekstbriefing, pero e dia si e reunion ta será, besloten kring e ta e ora ei. Bes nan ta bai tin un Tekstbriefing den e kos, anto ademas di esei tambe tin e otro punto di agendanan ku ta bin normaliter den esei, pero esun di mas importante naturalmente ta bai papia di koho. Bon, manera bo a bisa bo kaba, nos ta bai hopi bon prepará, nos ta hasi nos preparashonnan te ku ayera mes nos a tin nos ultimo reunion di preparashon na Kòrsou, anto nos ta bai sigui ku nos reunion di preparashon atrobe na Sint Maarten dia 2.